Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 2 Korintus bindu 3 ayat 12 sahat tu bindu 4 ayat 2. Songon on ma hata ni Debata. Marhiras ni roha situtu do hami antong mangasahon pangkirimon na sai balga. Ndang hutiru hami be si Musa na manghungkumi bohina asa unang dibereng halak Israel ujung ni na olo salpu i. Alai gabe tangkang do rohanasida, ai ro do di sadari on tong do tartutup Parjanjian Lama i jumpa di Caheng. Laos dungkat dope ala holan di bagasan Kristus dipasohot i. Olo tahe, ro di sadari on pe peak do panghungkumi i di atas rohanasida, uju dijaha surat ni si Musa. Alai sai disi mulak rohanasida mandapothon Tuhan i, buatonna ma panghungkumi i. Tuhan i do tondi, jala ia disi tondi ni Tuhan i, disi do haluaon i. Alai anggo hita saluhutna, angka na sinundangan ni hasangapon ni Tuhan i, so hungkupon bohinta. Boboonna ma hita gabe tudos tu rupana mandapothon ragam ni hasangapon marburu tu tondi ni Tuhan i. On pe, ala naung huhalojahon hami tohonan on sian pangisi ni pangisina di hami, ndang marnaloja hami. Sandok hutulakhon hami do angka na buni, angka sihelehon tongtong, ai ndang marangkal hami, jala ndang marlaok hubaen hami hata ni Debata. Hasintongan i do hupapatar hami, gabe jongjong hami tandaon ni roha ni saluhut jolma di adopan ni Debata. I do sahatna. Dongan sahaporseaon, topik ni turpukta on papatarhon sondang hamuliaon ni Jahowa, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Di hamuna amanami dohot inanami, sude hita jolma do ingin berpenampilan dan ingin dinilai, i ma penampilan na menarik, penampilan na bagak, tarlobi tu angka kaum parompuan. Asa berpenampilan ingin dinilai cantik. Dung baen na sampe adong baru-baru on, adong sada klinik kecantikan, sada parompuan sampe olo ibana naeng mengubah pamatangna, mengubah tubuhnya. Alai gabe mangkorhon berujung kepada kematian. Olo do halak i ma rupani rela membayar, bahkan sadia pe taho, asal ma penampilan yang menarik dan kecantikan yang menarik. Ndang pola patah-patah hita te. Godang do na taida rupani mengubah bentuk ni alisna, maaf, bentuk ni bibirna, bentuk, bahkan menambah hidung asa mancung, bahkan kulit olo sipata dirubah-rubah, asa putih nang songon i sipata nang angka obuk. Alai tujuanna supaya berpenampilan menarik dan berpenampilan cantik. I do, i ma roha, i ma nang naeng sai berpenampilan di kecantikan dohot berpenampilan na bagak ningon ma rupani. Alai laos i do naeng idokta di bagasan turpuk on. Didok i ma na niumpamahon jala na nihatahon ni si Paulus. Bagaimana i ma nangkiningan i yang mereka perlukan, umpamanya yang mengubah hatinya, sifat dan karakternya yang suka menjengkelkan, yang mengundang kemarahan orang lain. Tidakkah seharusnya seiring dengan perubahan semakin cantik dan menarik juga mengubah i ma nangkiningan i perbuatannya cantik dan menarik? Molo olo halak antong mengubah Asa menangis, asa cantik, laos ubaonta do i ma pangalaho dohot sipat. Mereka sendirilah yang mengetahui halak na paubahon fisikna i, apakah juga ikut hatinya manang holan sekedar. Alai laos i do na taida di bagasan turpukta on. Di bagasan turpukta on Rasul Paulus bagaimana i ma meluruskan hati. I do na taida, Rasul Paulus hendak meluruskan hati orang Israel yang sangat mengagungkan Musa. Sebab muka Musa pernah bersinar, memancarkan sinar kemuliaan Allah. I do umbahen nangkiningan i marsinondang. Seakan-akan apa yang telah terjadi kepada Musa adalah kebenaran mutlak yang dapat. Bahkan gabe sada i ma nangkiningan i hera naung sada dogma, gabe sada doktrin di nasida menganggap Musalah yang satu-satunya yang luar biasa, bahkan cahaya yang ada pada wajah Musa itu dianggap adalah seperti Tuhan. Hape satongkin do i tidak kekal, karena Musa menyembuhkannya supaya mata orang Israel jangan melihat cahaya yang sementara itu. I do umbahen di ayat 13 i. Asa unang dibereng bangso i do. Pikiran ni bangso i terlalu tumpul. Alani aha? Ala dianggap nasida do i ma bahwa di tonga-tonga manang tokoh Musa itu dianggap adalah sama seperti, bahkan melebihi Yesus Kristus. Bahkan i do gabe nasida sai jotjot mandok, mamodahon manang mangkatahon songon ketokohan ni si Musa. Mereka lupa pemahaman bahwa Yesuslah na paling, lupa nasida pemahaman ketokohan membuat mereka tidak dapat menerima Yesus sebagai juru selamat, sebagai tokoh yang terbesar, bahkan melampaui angka panurirang, bahkan melampaui Musa yang sesungguhnya telah menyatakan kemuliaan Allah. Molo boi pe dipatubu si Musa, lobi sian i. I do na nidohonon ni si Paulus. Asa na mansai menarik sasintongna naeng idaonta sian turpuk on. Tung luar biasa do na niajarhon ni si Paulus. Bagaimana kita sesungguhnya menyatakan i ma nangkiningan i hahomion manang na taida nangkiningan i perjumpaan, molo taida na nidok ni si Paulus, melihat dalam diri kita kemuliaan Tuhan itu jadi roh yang harus kita perlihatkan. Itu na balga. Paulus mengajarkan bahwa orang yang telah dimerdekakan hidupnya mencerminkan hamuliaon, kemuliaan Tuhan. I do na nidohonna. Halak naung ditobus, halak naung pinalua, halak na marhaporseaon, i do. Jadi tutu sahali on do na umbagas na nidohon ni si Paulus. Alani aha do na nidohonna turpuk on? Na parjolo sahali i ma kemuliaan yang dapat dilihat semua orang dan nyata di semua tempat, bukan kepura-puraan. Alai boi ma dohononta i ma nangkiningan i wajah Tuhan bukan lagi seperti pemahaman umat Israel tentang i ma nangkiningan hamuliaon Debata. Alai wajah Tuhan akan terlihat, wajah Tuhan di dalam diri kita. I do umbahen nangkiningan i, bagaimana kita akan menunjukkan karakter wajah ni Debata, wajah ni Tuhan Yesus. Tuhan itulah kasih, Tuhan itulah kemuliaannya. Dengan i ma nangkiningan i marnida bohinta, adong ma buhi ni hamuliaon ni Debata. I do na nidohon ni si Paulus. Paulus mau menunjukkan i. Asa sandok i do nangkiningan i, ndang marangkal-angkal hami ninna ma, ndang marlaok hata ni Debata. Tetapi mereka i ma nangkiningan patuduhon i ma sian pambahenanna, pangulaonna, patuduhon bohi ni Debata. I do na mansai menarik. Na paduahon, Paulus mau memberitakan di dalam Tuhan kita diubah menjadi serupa dengan gambar-Nya, dengan kemuliaan-Nya yang semakin besar. Aha do ibana? Taida ma di ayat 15. Alai anggo hita saluhutna angka na sinondangan ni hasangapon ni Tuhan i, so hupon bohinta. Paubaonna ma hita gabe tudos tu rupana, mandapothon ragam ni hasangapon, marguru tu Tuhan ni Tondi i. Tabo kan? On do na tabo ingkon sitiruonta. Dipauba Debata, on ma inutonta. Tuhan telah mengubah menjadi serupa dengan gambar kemuliaan yang semakin besar. Pada orang yang percaya akan Tuhan yang penuh kasih dan mulia itu sudah dikenakannya. Itulah yang membuat orang percaya mulia dan hidup dalam kebenaran dan cinta kasih-Nya. Molo dohononta na haro toho i, dohononta margabus Debata. Tang. Alai ingkon be dohononta do ndang na gabe i ma nangkaningan i ingkon ubah secara badani, ndang. Alai dohonon ni si Paulus, diubah do hita marhite i ma nangkaningan i hasangapon gambar. Ketika kita i ma nangkaningan i diubah Debata, bah, tabereng ma tong bahwa wajah yang kita miliki bukan lagi wajah yang sedih. Molo bohinta pe bohi sipata keriput, sipata mura-mura muruk, sipata mura-mura darah tinggi on. Alai molo nunga songgop Tondi i nangkaning, molo nunga di bagasan hata ni Debata hita, nunga be hita dirubah. Gabe taida ma jo. Contohna rupani, marsormin ma jo hita, taida ma di kaca i, bercermin, molo nunga tajaha hata ni Debata, nigoa ni Tondi hita, taida ma. Mungkin kita akan berkata, wajah kita yang selama ini, yang kelihatan yang menyeramkan, yang kelihatan menakutkan. Tapi ketika kita akan hidup di dalam Tuhan, di dalam Roh na pinarbaen ni Tuhan, kita akan dirubah menjadi i ma nangkin taida ma, gabe bohi mencerminkan kemuliaan Tuhan. Apakah wajah yang mulia itu hanya kelihatan ketika keinginan kita tercapai? Sementara jika kita tidak tercapai, manang holan kita bodo holan tingki, adong do hepengta songon na bohinta i songon na lambok, alai holan ndang adong. Itu bohi ni na keriput do bohi ni, bah, ngeri ma ningon ma rupani. Alai laos i do gabe sada gombaran tu hita. Paulus mau mengajak kita untuk memeriksa i ma nangkin di hadirionta. Asa di hadirionta i do hita nangkin boi patuduhon naung pinauba ni Tondi ni Debata. Na parpudi, Paulus mau menunjukkan kepada kita i ma kebenaran bahwa kita ini adalah orang yang sudah teruji. Halak ingkon na teruji do angka na porsea i. Hidup dalam kemuliaan Tuhan, berbahagia, bukan tidak ada masalah, bukan tidak ada persoalan, bukan tidak ada tantangan. Alai ngolu ni na porsea i, ngolu ni na halak naung mangolu hasangapon kemuliaan Tuhan dalam hidup kita, ingkon halak na teruji do. Aha do lapatan ni teruji? Teruji lapatanna ada kemampuan menunjukkan keaslian kemuliaan ni Debata di hita. I do da, sarupa do songon na didok si Petrus rupani i ma, songon na nigombarhon, mana penderitaan itulah harus kita lihat menunjukkan keaslian kemuliaan itu seperti i ma emas murni. Molo taida rupani emas murni, nang pe ditutung, nang pe ditutung, dia akan menjadi emas murni. Manang tu dia pe didokhonta emas murni. Bahkan ketika emas murni itu harus memang serius dibakar, akan menunjukkan i ma keasliannya, dan selalu dibakar, selalu dibakar, tetapi dia akan mau menunjukkan bahwa dia tidak pernah menunjukkan kepalsuannya. Anggo emas na palsu i dia holan ditutung, bah, atau hancur do ningon ma rupani. Tapi emas murni itu sekalipun itu dibakar terus, dibakar terus, tetapi justru akan terlihat i ma nangkiningan i keindahannya. Lam ditutung imana, lam makin terindah, makin terlihat begitu indah dan semakin cantik. Lam tarida ma i ma nangkin kemurnianna, lam bagak. Laos songon i do hita, sekalipun penderitaan itu semakin dampak, semakin kita dianiaya, semakin banyak tantangan-tantangan, alai lam tarida ma. Dia ma i, i ma kemurnian ni haporseaonta i, hasangapon ni Debata di hita. Kemuliaan Tuhan akan terlihat dalam diri kita. Alani i ma kemuliaan Tuhan dalam diri kita diberikan Tuhan supaya orang percaya dapat mewarnai, dapat menunjukkan. I do didok ni si Paulus, i do tangkas dihatahon hita. Patar ma sondang ni hamuliaon ni Debata nang pe gok hamaolon i. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.